nastavili, ono sad ovom kampus ovde, naš studentski, Index sandvič, da se dobro jede, to volim. Dunav, Kej, limane volim, ja sam limansko dete, pa nekako volim limane i sve ostalo volim do duše. Šta ne volim? Ne volim što nam je malo nestalo kulture, nije više ta srpska Atina, nema nekako više urbanih stvari, nema dešavanja toliko. Bilo je ranije, Beograđani dolaze i izađu u Novi Sad, sad se sve više nalazim da odem u Beograd, vidim da se nešto dešava, neka svirka, izložba, nešto. To mi nekako fali u Novom Sadu. Ostalo je okej. Okay.